chinh ye yen na la ve chinh ye ye yen lan ni yen lan ni de chu su ti ba de go yen na le ni ma le chinh ye ma mi ba la le ma chinh ye yen la ni ya a chinh ye ku so me ta chin ni o le ta mi ya prayat ji ne tu na ma e sin na thaw me no okay okay ni ma le a go mingala ba mingala ba congratulations ma go thank you wang ye ကုဆုံမဲ့ချင်းလေးအကြောင်းပြောဦး။ကိုလေးလွင်ကိုလေးလွင်ရေးတာ။အော်ဒီချင်းလေးကကိုမိကုန်များတို့ဆိုတဲ့ချင်းလေးပေါ့နော်။ကိုလေးလွင်ရေးတာ။ဟုတ်ကဲ့အကိုရဲ့ကိုလန်းကိုလန်းဆိုရယ် Cheese Day ကဟုတ်ပါတယ်။ချင်းငင်နဲ့ကိုခင်မောင်ထူးနဲ့ဆူထားတဲ့ချင်းလေးတစ်ပုဒ်ရှိပါတယ်။ဇုံတွဲလေးပါ။မိကုန်များတို့လို့အမည်ရပါတယ်။ဒီချင်းကပြီးတက်ကြီးသိချင်မှသိနေ။သို့တော်လေအရာချစ်စရာကောင်းတဲ့ချင်းလေးပါ။နားထောင်ကြည့်နော်ဟိုနာကလေးတွေ။Palare dida mia ngale su jimi ningo chitwa bala darwing a mimi nin sei so twa bala kwa the chin lay so bi phie jang ma mi khala yin de ma belo le ma pyo da ba a chin na zong jwe the chin a ju so re ka the min de ga la la ma mi pala nenne nga ba le amya mi le mi gle khe song kwa nenne nga ba le nenne nga ba lo le mi mi ja ba se ma phi bu kwa yin khong na li nya ki ta re yo kwa feeling dui a phi ne a tu so re kha lu ha lu Darwin a me me nin sei so twa bala kwa jeon le so bi pye jang ma me kla yin ne ma belo le ma pyo da ba a chin na zong dwe the chan a ju so re ka de mi ni ga la la ma mi ne di ki li ke lai ta the chan le so bi pye pala ni ne nga ba le amya mi de mi gle khe song kwa ni ne nga ba le ni ne nga ba lo le mi ni ja ba si ma phi bu kwa yin khong na li nya ki ta re yo kwa yin khong da a pi ne a ju so re kha Lu ha lu da ve kar kar o te re ma o mui gwe da u kwa o mui gwe da u kwa It's good. Thank you. Jesus tomorrow go. Jesus tomorrow.